Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita lagi di YouTube saya Bicara Tanpa Wajah. Hari ini kita akan melihat bagaimana saya cuba berkongsi bagaimana membuat counter di GraphSet. Okey, tanpa buang masa, anda mungkin masih ingat lagi dengan operasi ini, di mana apabila 3 produk cukup saja jatuh dari conveyor akan off secara automatik. Okey, 2 produk, 3 produk saja menyentuh sensor I02, conveyor akan off secara automatik. Dan ini ada pada video saya sebelum ni, bagaimana saya tunjukkan membuat counter di ladder diagram. Okey, baiklah, hari ini saya akan menunjukkan kaedah membuat counter di GraphSet menggunakan counter juga tapi di GraphSet. Okey, ini saya sediakan dia punya animasi visu. Kita terus saja bagaimana membuat counter di GraphSet. Okey, kita terus saja membuat GraphSet dengan menekan add new block, pergi ke function block, jangan lupa klik di function block, pilih graph, function block, pilih graph, dan mungkin saya namakan count graph atau apa saja nama anda suka, yang penting anda ingat nama ini, dan okey. Okey, GraphSet punya program sedang dibina. Okey, itu saja cara membuka GraphSet. Kita akan lihat di sini ada munculnya nama saya bagi tadi, count graph FB1 function block 1. Okey, sebenarnya anda perlu tengok video saya yang counter sebelum ini baru anda boleh faham apa saya nak cerita di sini. Ini adalah sambungan daripada cerita counter di ladder. Cuma ini adalah kaedah saya tunjukkan bagaimana membuat counter di GraphSet. Okey, kita macam biasa, kita terus saja transition. Kita akan onkan conveyor kita dengan menekan butang start. Saya telah buat di sini siap-siap di PLC tag. Okey, tekan butang start. Apa yang berlaku, action yang berlaku ialah kita pilih ini, step and transition, atau boleh juga klik di sini, boleh pilih step and transition. Terpulang ada 2 ikon di sini boleh pilih. Dan apabila start ditekan, apa yang hidup, apa yang on, kita tekan N, conveyor akan on. Mudah saja. Itu saja, tekan start, conveyor akan on. Kemudian apabila terkena sensor I02, counter mula mengira. Apabila terkena saja counter, terkena sensor, enter, tambah lagi action. Apa yang hidup, counter. Tapi sebelum tu pastikan conveyor mesti terus berjalan, dan perlu declare di sini lagi conveyor masih berjalan. Dan sini ialah kita akan pasang counter. Baiklah, kita save dulu sebab ada kaedah yang baru saya tunjukkan bagaimana counter diwujudkan di sini. Okey,
Apa saya perlu buat, anda perhati dengan teliti. Kita tambah lagi add new block. Okey, perhatikan. Kita akan tambah function. Tadi function block, ni function. Okey, kita mungkin namakan untuk rujukan kita. Okey, kita namakan ops count. Kita pilih ladder diagram, function dan okey. Di sini ialah tempat function. Lihat, buktinya hijau. Ops count kita ialah ini. Saya akan buat operasi counter di sini. Telah muncul ops count di sini, saya akan buat satu operasi counter di sini. Okey, ini kita punya OB1. Ini kita punya graph. Okey, pastikan anda melihat di sini di sini ops count FC1 function 1. Okey, saya membuat operasi mudah bagi counter. Yang ini saya telah tunjuk di ladder sebelum ini. Bagaimana membuat counter seperti biasa. Siapakah yang mengukur, siapakah yang memerhatikan untuk dikira, ialah sensor. Setiap kali sensor kena, ia akan memberitahu kepada counter. Di mana letaknya counter? Di sini. Instruction, ia di sini. Counter operations, kita ambil SCU sebab model kita ialah 315-2 PNDP, tidak sesuai menggunakan CPU. Di atas ini kita pakai CU, counter symmetric counters, drag and drop. Okey, siap. Okey, apabila sensor terkena, counter ini counter 1, namakan counter 1 akan bertindak. Dan yang paling penting ialah di reset dan mungkin juga CBCD. Reset ialah untuk mengosongkan semula kiraan yang telah dibuat. Okey, kita gunakan ini. Saya gunakan butang start sebagai reset. Dan ini paparan untuk kiraan berapa yang sudah dikira. Saya gunakan memory word 4 MW4. Okey, siap. Seperti biasa, seperti video sebelum ini, counter perlu digandingkan dengan comparator. Comparator di bawah counter kita ambil daripada instruction tadi. Comparator kita ambil equal, letak di sini. Saya tunjuk dengan pantas sebab saya telah tunjukkan pada video sebelum ini. Okey, apa yang kita perhatikan ialah memory word 4. Berapakah bilangan yang sedang dikira. Dan perlulah mungkin sama dengan 3. Bila semua dengan 3, activatekan coil ataupun memori dalaman. Internal memory saya pakai memori 1.1 1.1. Terpulang pada anda boleh 1.2, 1.3, saya pakai 1.1 dan siap. Inilah operasi function counter. Dalam function FC1, function 1 ada operasi counter. Dan kita perlu save. Kita perlu compile. Itu saja, sudah siap. Mungkin kita boleh kecilkan. Okey, ni OB1 kita. Dan kita pergi ke kita punya graph. Apa tadi? Kita nak sambung di apabila sensor terkena, operasi counter bermula. Kita type N dan kita panggil operasi ataupun kita panggil kita punya operasi counter kita yang telah kita bina di function 1 FC1.
Okey, mungkin di sini akan lebih jelas. Okey, kita akan panggil operasi ini. Cara panggil kita gunakan command call. C-A-L-L, call, jarak, space, function pertama, function 1, enter. Lihat, begini caranya kita akan panggil operasinya ketika di step 3. Mungkin kita namakan juga, boleh kita namakan operasi mengira. Okey, saya guna bahasa Melayu, bahasa Malaysia. Okey, itu saja. Cukup saja 3 objek ataupun 3 produk dikira dan memori coil M11 akan bertindak mematikan conveyor kita. Okey, kita hanya perlu declare apa next step selepas itu. Transitionnya ialah M11. Cukup saja 3, M11 akan activate ataupun true. Okey, satu, dan akan kembali kepada asal. Maknanya situasi asal semuanya tidak dihidupkan. Kita jangan tinggalkan ini tergantung sepi, nanti akan wujud error. Kita perlu jump ke asal. Okey, ni itu yang buktikan, dan jump di asal. Tunggu start, tekan, baru akan ulang balik operasi yang simple ini. Okey, itu saja. Kita save. Jangan lupa kita perlu compile. Okey, tiada error, bermakna okey. Dan jangan lupa satu perkara yang sangat penting, segala-galanya kita perlu declare di OB1. Kita buka OB1, kita perlu declare kita punya graph set, dan yang lagi satu wujudnya function, kita juga perlu declare function. Dan jangan lupa wajib compile. Okey, itu saja, dan kita perlu hantar segala-galanya yang wujud di sini di blok ke dalam Visu. Anda boleh pilih begini ataupun bagi meyakinkan hanya pilih satu. Sini bermakna merangkumi, merangkap semua, dan hanya mungkin compile untuk kali terakhir semua sekali, dan hantar ke PLC ataupun kes kita adalah Visu. Load. Finish. Okey, sudah dihantar. Kita tengok hasilnya. Kita run. Kita start. 1, 2 dan 3. Jadi, dan begitu seterusnya. Saya akan tekan start. Arahannya akan resetkan semula MW4 ini. Okey, itu saja bagaimana membuat counter di graph set. Mungkin ada ilmu sikit baru yang saya akan tunjukkan. Lihat apa saya lakukan. Saya buka graf semula. Saya hidupkan
Saya hidupkan, tambah lagi action, saya hidupkan apabila cukup 3 saja produk. Saya hidupkan lampu merah. Lampu merah Q04 ni cukup saja 3, saya hidupkan lampu merah. Okey. Tapi saya nak hidupkan selama sekitar 3 saat saja lampu ni hidup. Bagaimana saya buat? Saya declare di sini set of limited time, L, bukan N ya, L. Okey, saya hidupkan lampu merah. Ada koma situ. Saya nak hidupkan 3 saat. T, simbol hashtag 3 second. Enter. Lihat, saya letak L di sini. L. Saya letak L di sini dengan command seperti ini. Dan saya tekan start semula di sini untuk ulang semula operasi di atas. Start. Dengan menekan butang start, jangan dibiarkan tergantung sepi, perlu jam semula ke, saya jam ke step 2. Okey. Save. Jangan lupa wajib compile. Dan kita lihat OB1. Lihat OB1 menunjukkan warna merah sebab ada perubahan yang kita lakukan pada graph set. Kita perlu hilangkan kemerahan ini, gantikan dengan hijau. Klik di sini, klik belah kanan mouse, update block cell, update block call, tekan dan sudah hijau. Jangan lupa wajib compile, mesti compile. Dan graph set juga perlu compile dan hantar segala perubahan yang berlaku. Bagi meyakinkan, kita pilih semua sekali di sini, klik sini program blocks, mungkin compile untuk kali terakhir, dan kita hantar segala-galanya perubahan yang kita buat. Load. Selesai. Kita lihat hasil lampu merah. Set. Okey. 1 2 3 lampu merah menyala. 1 saat, 2 saat, 3 saat, mati. Okey, itulah fungsinya. Fungsi suatu yang mungkin baru bagi anda. Fungsi L, lampu merah 3 saat. Dan kalau saya tukar pula kepada on delay D, apa jadi? Ingat, saya ubah di sini, perlulah kita compile dan perlulah kita lihat mungkin OB1 tidak merah. Okey, maknanya kita hantar perubahan yang berlaku di graph set ini, kita hantar ke, terus saja kita hantar ke Visu ataupun PLC kita. Dengan berubahnya, saya tukar L kepada D, kita lihat apa jadi. D bermakna delay. Kita lihat hasilnya. Run. Start. 1 2 3. 1 saat, 2 saat, 3 saat baru lampu ini lewat menyala. Delay, itu fungsi D, delay ya. Okey, saya rasa itu sebagai tambahan. Mungkin anda boleh gunakan di projek-projek akan datang. Mungkin berguna delay ataupun limited time tadi untuk projek akan datang. Apapun terpulang pada anda. Anda juga boleh menjalankan operasi ini menggunakan ladder diagram. Jika anda rasa mudah,
di ladder, gunakan ladder. Jika anda rasa mudah di graph set, anda guna graph set. So kesimpulannya hari ini itulah saya tunjukkan bagaimana counter cara kaedah menggunakan counter di graph set. Okey, sekian saja. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.